Salam jemaat yang dikasihi Tuhan. Selamat hari Minggu. Selamat bergabung di kebaktian online kita pada petang hari ini. Saya yakin dan percaya dimanapun kita berada pada saat ini, kasih setia Tuhan tetap menyertai dan menyatukan setiap kita. Amin. Mari kita siapkan hati kita untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan. Kita mau menyembah Tuhan. Mari bebaskan roh dan jiwamu untuk memuji memuliakan Tuhan. Haleluya. Kita berdoa. Bapa dalam surga, sungguh indah ya Tuhan, di mana kami boleh datang berhadapan dengan Engkau Tuhan, menikmati kasih-Mu ya Bapa, menikmati urapan-Mu Tuhan. Bapa, dimanapun anak-Mu berada pada saat ini Tuhan, Engkau yang mengurapi setiap mereka ya Bapa, atas setiap apapun yang kami perlukan dalam kehidupan kami. Engkau yang turut bekerja ya Bapa. Pada saat ini Tuhan, kami mau masuk lebih dalam lagi Tuhan ke dalam hadirat-Mu. Kami mau menikmati bait-Mu Tuhan. Kami mau merasakan kasih setia-Mu ya Bapa. Haleluya. Kami mau menyenangkan Engkau Tuhan di dalam kehidupan kami, di dalam perbuatan kami, dan di dalam tingkah laku kami ya Bapa. Terpujilah Engkau ya Bapa. Haleluya. Haleluya. Sungguh indah Tuhan, kasih setia-Mu di dalam hidup. Besar indah, ku berhadapan denganmu, memandang wajah-Mu, Yesus kekasih jiwaku. Bawa daku erat dalam pelukan-Mu Yesus, erat dalam pelukan-Mu. Kami mau menikmati kasih-Mu Tuhan, menikmati kasih dan indahnya hadirat-Mu. Saat indah, ku berhadapan denganmu. Kami mau memandang wajah-Mu Yesus, memandang wajah-Mu, Yesus kekasih jiwaku. Bawa daku erat dalam pelukan-Mu Bapa, erat dalam pelukan-Mu. Kami mau menikmati kasih-Mu Yesus, menikmati kasih dan indahnya hadirat-Mu. Hadirat-Mu, hadirat-Mu Tuhan, ku rasakan biar kekudusan-Mu Bapa, kekudusan-Mu Bapa, penuhiku.
berhadapan denganmu. Kami mau memandang wajah-Mu Tuhan, Memandang wajah-Mu, Yesus kekasih jiwaku. bawa daku, Bawa daku berat dalam pelukan. berat dalam pelukanmu. Kami mau menikmati kasih-Mu Bapa, Menikmati kasih dan indahnya hadirat-Mu. hadirat-Mu. Hadirat-Mu Tuhan, Kami rasakan. ku rasakan. Terima kasih Tuhan. Kekudusan-Mu Bapa, penuhiku. Ku rindu selalu Ini kerinduan kami Tuhan. diam dalam bait-Mu. Kami mau menikmati kasih-Mu Yesus. Menikmati kasih anugerah-Mu. Hadirat-Mu. Hadirat-Mu Tuhan, Kami rasakan ya Tuhan. ku rasakan. Biar kekudusan-Mu Bapa memenuhi setiap kami. Kekudusan-Mu Bapa, penuhiku. Ini kerinduan kami ya Bapa. Ku rindu selalu diam dalam bait-Mu. Menikmati kasih anugerah-Mu. Menikmati kasih-Mu ya Bapa. Menikmati kasih anugerah-Mu. Kami sungguh menikmati kasih-Mu Tuhan. Menikmati kasih anugerah-Mu. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih buat hadirat-Mu, buat urapan-Mu, buat kasih setia-Mu. Terima kasih Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Haleluya. Tiada pernah kami meragukan kasih setia-Mu ya Bapa. Engkau adalah Allah penolong kami. Engkau adalah Allah andalan kami Tuhan. Engkau tetap setia menyertai setiap kami Tuhan. Dan kami percaya Bapa, Engkau yang akan memberikan kesembuhan. Engkau yang akan memberikan penghiburan kepada setiap anak-anak di dalam melewati apa jua badai kehidupan kami Bapa. Haleluya. Tiada pernah ku ragukan kasih
setiamu ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku tak pernah kau tinggalkan. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadap. Hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah kau tinggalkan diriku. Walau seribu lebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Tiada pernah ku ragukan Kasih setiamu ya Tuhan. kasih setiamu ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku tak pernah kau tinggalkan. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadap. Hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah kau tinggalkan diriku. Mari dengan imanmu katakan, Walau 1000 rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Walau 1000 rebah di sisiku, Kau tetap Allah penolong kami. kau tetap Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Walau 1000 rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Walau 1000 rebah di sisiku, Kau tetap Allah yang menolong kami. kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Takkan ku goyah, sebab Yesus sertaku. Takkan
sebab Yesus sertaku. Kami imani setiap kata yang ada di dalam lagu ini ya Tuhan, bahwa Engkau adalah penolong kami di dalam setiap apa jua yang kami hadapi di dalam hidup kami. Kami tidak akan takut lagi Tuhan, sebab Engkau yang beserta kami. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan. Haleluya. Jemaat yang ada di rumah, kita persiapkan hati untuk menerima perjamuan kudus. Haleluya. Mari kita bersyukur untuk kuasa salib yang Tuhan telah kerjakan sendiri untuk setiap kita. Mari kita menghargainya. Sebab setiap kita sudah ditebus bukan dengan barang yang fana, tetapi dengan darahnya yang mahal. Dia telah menebus kita dengan lunas. Maka setiap hidup kita adalah miliknya. Tubuh, jiwa, dan roh kita adalah baik Tuhan. Haleluya. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan buat kuasa salib-Mu ya Bapa. Haleluya. Ada tempat yang mulia, anugerah-Mu tercurah, Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku. Lebih dari yang kukira, pengampunan yang kuterima, kasih Yesus yang abadi mengalir di salib-Mu
kepadamu Tuhan. Kini seluruh hidup adalah milik-Mu ya Bapa. Sebab Engkau telah menebusnya dengan darah-Mu ya Bapa. Haleluya. Kuasa salib-Mu pulihkanku oleh karena salib-Mu seluruh hidupku Tuhan, darah-Mu sucikanku. Kuasa salib-Mu pulihkanku, kuasa salib-Mu pulihkanku, kuasa salib-Mu pulihkanku. Terima kasih. Bapa, terima kasih Tuhan untuk karya salib-Mu. Engkau berfirman di atas kayu salib, sudah selesai. Benar ya Bapa, karya-Mu sudah sempurna Tuhan, untuk menebus setiap kami. Sudah selayaknya lah Bapa, kami mempersembahkan seluruh hidup kami Bapa, untuk kemuliaan nama-Mu. Sebab hanya Engkau saja yang layak dipuji, disembah, dimuliakan dari dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Haleluya. Bersama kita katakan, amin. Shalom. Dan kita sangat gembira kita dapat bersama-sama petang hari ini. Kita mau sediakan hati kita untuk mengingat tentang bagaimana Yesus telah salibkan dirinya demi keselamatan bagi kita semua. Waktu kita menyanyikan lagu-lagu tadi, khasnya lagu terakhir di mana katakan kuasa darah. Kuasa darah yang dicurahkan atas kayu salib itu. Memberikan kita satu peringatan berapa mahal keselamatan kita. Kita telah diselamatkan kerana Yesus telah mencurahkan darahnya bagi kita. Dan ini adalah hari di mana perjamuan kudus yang kita ambil di dalam tangan kita merupakan satu perjamuan yang penuh makna. Kita tahu bahawa dosa-dosa yang kita ambil di atas hidup kita atau kita tanggung di atas hidup kita, kita tidak dapat bayar upahnya. Padahalnya upahnya ialah maut. Tetapi Yesus telah datang untuk bayar upah itu dengan kematian dia atas kayu salib itu. Dan kita tahu lebih daripada itu, 3 hari selepas dia dikuburkan, dia
telah bangkit semula. Dan ini merupakan janji yang telah digenapi bahawa dari Yesus kita dapat bukan pengampunan dosa sahaja, tetapi keselamatan untuk hidup baru dan hidup yang bebas dan hidup yang menjadi lebih dari pemenang dalam segala hal yang kita menghadapi. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kita ucap syukur untuk petang hari ini. Apa yang telah diletakkan atas tangan kita, iaitu roti dengan anggur ini, merupakan tubuh yang telah disalibkan dan merupakan juga darah yang telah dicurahkan atas kayu salib itu. Terima kasih Yesus kerana apa yang telah kamu lakukan membawa pengampunan yang lebih jauh daripada pemikiran kita, pemahaman kita. Tetapi kamu rela lakukannya demi kasih-Mu terhadap kita. Terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus kita terima roti dengan anggur ini sebagai tanda pengingatan kita bahawa kita telah diselamatkan dan diberikan hidup kekal ini. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Mari makan, mari kita makan dan minum bersama-sama. Kita mahu sekali lagi mengucapkan selamat beribadah, selamat datang kepada ibadah kita online atas talian. Dan ini adalah hari minggu yang pertama dalam bulan Februari. Sudah 1 bulan sudah lalu dalam tahun 2021 ini. Dan kita berucap syukur dapat bertemu kembali dengan saudara-saudari atas talian. Ya? Dan mengikuti apa yang sudah diumumkan oleh kerajaan, ya, nampaknya kita akan terus dengan ibadah kita secara online sampai maklumat yang akan disiarkan melalui WhatsApp atau melalui atas talian ya minggu-minggu yang akan datang. Ya, kita telah sediakan supaya kita dapat beribadah bersama-sama secara online juga. Ya, dan ini adalah tarik-tarik yang akan kita siarkan tayangan ibadah kita online, iaitu 21 hari bulan Februari jam 1 dan 28 hari bulan Februari jam 1 juga. Ya. Dan kita harap ke saudara semua dapat bersama-sama dengan kita setiap kali kita dapat beribadah bersama dalam di atas talian ini. Ya. Dan hari ini kita ada jamuan kudus dan minggu yang ketiga, iaitu 21 hari bulan Februari, kita pun akan mengadakan perjamuan kudus dan kita mengingatkan saudara-saudara semua supaya mempersiapkan roti dan biskut di rumah supaya kita dapat mengikuti perjamuan kudus yang kita adakan pada minggu yang pertama dan ketiga. Ya. So kali yang kita akan berjumpa pada 21 hari bulan itu merupakan perjamuan kudus yang kita akan anjurkan. Ya. Nombor 3 ialah tentang minggu depan, iaitu 14 hari bulan Februari. Kita ada 1 minggu di mana kita off. Ya, kita akan tanggungkan ibadah kita secara online kerana di setiap kesemua ibadah-ibadah di gereja Full Gospel akan tangguhkan 1 minggu. Ya, dan kita mahu ucapkan kepada umat kita yang merayakan Tahun Baru Cina ini, kita berucapkan Kong Si Fat Cai dan supaya Tuhan akan senantiasa memberkati kita semua dan hidup dalam hidup yang bahagia ini. Ya, dan untuk pengumuman tentang pemberian, kita ingatkan saudara-saudari semua ada 3 cara untuk memberi. Kamu boleh masih datang ke pejabat gereja pada masa-masa
Selasa sampai hari Ahad untuk membawa pemberian kamu dan masuk dalam kotak yang disediakan di office kita, ya, di pejabat kita pada masa office hour, ya. Dan kalau tidak, kamu boleh memberikan pemberian kamu melalui perbankan UOB dan juga public bank, ya. Itu ada maklumat itu masing-masing ada di atas skrin kamu. Okey? Dan mari kita siapkan hati untuk mendengar dan menerima firman Tuhan petang hari ini. Dan kita syukur kerana petang hari ini kita dapat bersama-sama dengan saudara-saudara semua. Petang hari ini kita mau terus dengan khotbah kita tentang fokus 2021, iaitu kembangkan potensi anda, ya, iaitu pertumbuhan dari dalaman ke penampilan. Dan sebelum kita meneruskan khotbah ini, saya mau mengadakan masa di mana kita berdoa. Mari kita bersama dalam doa. Bapa Syurgawi, kita berucap syukur Tuhan untuk petang hari ini. Apabila kita ada masa untuk mendengar firman-Mu Tuhan, kita berdoa bahawa kamu akan terus siapkan hati kita dan buka telinga rohani kita dan juga mata rohani kita supaya kita dapat dengar dan kita dapat lihat apa yang kamu mau berbicara dengan kita melalui firman ini. Dalam nama Yesus, kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Amin. Saudara-saudara kalian, kita tahu bahawa dalam bulan yang pertama ini, dalam minggu-minggu yang lalu kita telah memberikan sedikit dorongan daripada firman Tuhan tentang fokus kita. Dan kita pun dalam minggu-minggu yang lalu, ya, pengkhotbah-pengkhotbah kita telah berbicara tentang bagaimana kita harus bertumbuh dari dalaman. Dan salah satu daripada fokus yang atau khotbah itu ialah tentang kuasa Allah yang ada di dalam hidup kita. Yang ada di dalam kita lebih kuat daripada yang di luar. Ya, nombor satu. Nombor dua, ada pengkhotbah yang telah mendorong kita supaya kita harus menghapuskan kekhawatiran daripada hidup kita. Dan kita tahu saudara, Tuhan telah memberi kita hikmat, kebijaksanaan yang luar biasa untuk menghadapi perkara-perkara yang di depan hidup kita. Waktu kita menjalani proses hidup ini. Dalam buku Matius, khasnya pasal 7, yang ada dua ayat yang kita lihat, iaitu dalam ayat 20 dan 16, ada sesuatu yang Yesus katakan. Ya, dan dia berkata demikian. Dalam terjemahan Indonesia dia katakan, jadi dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. Ya, dan waktu kita berbicara tentang pertumbuhan daripada dalaman ke penampilan, kita tahu bahawa senantiasa kita akan lihat atau pandang dari orang daripada segi penampilan. Tetapi daripada apa yang kita perhatikan pengajaran Yesus tentang hasil hidup dari dalaman ke penampilan, ya, berasas atas apa? Baik pasti akan berhasil baik. Tidak baik pasti akan berhasil tidak baik. Demikian waktu saya merenungkan tentang firman Tuhan ini, Matius 7 ayat 20 ini katakan bahawa, ya, dari buahnya kamu akan mengenal mereka. Dan ini merupakan salah satu daripada cabaran hidup kita. Bagaimana kita mau mengenali orang itu kalau senantiasa daripada segi luar sahaja dia nampaknya baik. Nampaknya, ya. Dan firman ini kata khasnya daripada versi Borneo dikatakan demikianlah kamu akan mengenal mereka, mengenal orang dari hasil perbuatan mereka. Dan saudara-saudara yang dihormati, waktu saya merenungkan tentang firman ini, ya, hasil perbuatan itu, ya,
adalah cara kita lihat daripada luar. Bagaimana orang itu, apa yang ada di dalam hidupnya, senantiasa akan dikeluar daripada tindakannya. Dan waktu saya merenungkan tentang hal ini, saya fikir bahawa 3 perkara yang sangat penting dalam proses perjalanan hidup kita. Khasnya kalau kamu sudah terima Yesus selama-lama ini, pasti ada hasil perbuatan daripada hidup kamu yang orang lihat dan kata, oh, wah, ini adalah orang Kristian yang baik. Daripada tindakan kamu, mereka akan perhatikan bahawa, wah, ini adalah orang yang ada hati yang baik. Hati nurani yang baik. Dalam proses perjalanan hidup kita, saudaraku, 3 perkara yang saya senantiasa lihat. Dan saya sudah membuat satu kesimpulan. Memang kita akan menghadapi situasi dalam hidup kita. Ya, kita akan mengalami perkara-perkara yang sulit. Tetapi saya memberikan 3 kesimpulan ini. Nombor 1, kita harus bentuk atau bina daripada perkara yang kita menghadapi. Ya, jangan hanya mengalami sahaja. Ada orang yang menjadi orang yang berpengalaman, tetapi saudaraku, itu sahaja. Dia berhenti. Ada pengalaman itu sahaja, tapi dia tidak belajar atau dia tidak membentuk dirinya daripada pengalaman itu. Dan oleh sebab itu saya mau memberikan sedikit dorongan bagi kamu. Waktu kamu mengalami sesuatu, kita harus berfikir, merenungkan apa yang saya boleh bentuk dalam hidup saya daripada pengalaman ini. Nombor 2, saya katakan di sini, belajar daripada situasi. Jangan pernah menyerah diri kepada situasi itu. Ada kadang-kadang orang kata, ayah itu sajalah, tak apalah, tak kisah, tak mau kisah. Tetapi waktu kita menghadapi situasi, kita harus renung, apa yang saya boleh belajar daripada situasi itu dan membawa perubahan dalam kelakuan atau tindakan saya. Nombor 3, merupakan perkara yang sangat penting dalam hidup saya, iaitu lebih peka kepada suara Tuhan. Kerana perhubungan kita ialah dengan Allah Tuhan pencipta kita. Dia sangat mengasihi kita, saudara. Dan memang daripada segi hidup kita, kita harus ada senantiasa perbualan dengan Tuhan. Jangan menjadikan perbualan kamu jalan sehala saja, one way traffic, jangan. Ya, senantiasa kita datang kepada Tuhan dan kita minta. Itu sahaja. Dan kita minta dalam nama Yesus, amin, habis. Dan sebelum Tuhan boleh berbicara dengan kamu, kamu sudah jalan daripada hadiratnya. Jalan daripada perbualan itu. So, oleh sebab itu kita harus menyarakan hidup di mana kita lebih peka kepada suara Tuhan. Membentuk apa? Perbualan yang lebih mendalam lagi. Perbualan yang lebih intim dengan Tuhan kita. Dan waktu kita mau bertumbuh seperti 3 perkara yang di atas itu, bentuk, belajar, dan lebih peka kepada suara Tuhan, ya, kita akan bertumbuh seperti di atas waktu kita menghadapi cabaran yang datang untuk menguji kita, atau kita akan menerima situasi di mana situasi itu akan datang mencobai kita. Cabaran akan datang, situasi itu akan datang, baik atau tidak baik. Mau atau tak mau. Ini merupakan apa? Soalan. Biasanya waktu kita menghadapi situasi, tak mau. Tetapi saudara, tidak apa kamu menghadapi itu merupakan perkara yang tidak baik. Walaupun nampaknya pada awalnya
Mungkin itu perkara yang tidak baik. Tetapi saudaraku, kalau kamu tahu ya bahawa setiap langkah yang kamu ambil adalah di dalam tangan Tuhan, semua yang kamu akan menghadapi akan mendatang kebaikan. Amin. Mau bertumbuh. Kalau kita mau bertumbuh, pasti kita akan diuji. Pasti kita akan dicubai. Tetapi kalau kita tidak mau diuji atau tidak mau dicubai, tidak ada hasil dalam hidup kita. Oleh sebab itu saudaraku, kalau kita mau bertumbuh, kita harus ada pelayanan dalam gereja. Waktu kita melihat fokus 2021 ini untuk mengembangkan potensi anda, ya, proses atau proses pelayanan di dalam gereja merupakan satu pentas di mana kita boleh menyara hidup ya dari dalaman ke penampilan. Ya, we want to be the real person. Kita mau menjadi orang yang nyata di hadapan Tuhan dan di hadapan manusia. Ya. Dan saya pasti bahawa waktu kita melayani, ya, saudara-saudara kita yang melayani di dalam gereja ini, ya, daripada segi usher ke, media ke, tim worship ke, daripada segi penginjilan ke, inilah pentas di mana kita dapat belajar perkara baru dan juga belajar untuk membentuk karakter kita lebih serupa gambaran Yesus. Amin. Saya masih ingat saudaraku, waktu saya menulis perkataan ini, lebih serupa gambaran Yesus, saya diingatkan tentang lirik-lirik lagu ini. Ku mau sepertimu Yesus, disempurnakan selalu. Waktu saya fikirkan tentang lirik ini, disempurnakan selalu bukan satu tujuan atau matlamat hidup kita. Ini memang kalau kita mau disempurnakan, ini kita harus melalui satu proses. Dan waktu kita diproses, inilah tempatnya pelayanan. Tempat pelayanan ini kita diberikan proses ini. Diberikan ruangan. Tetapi untuk bermula, ramai orang kata takut. Takut untuk melayani kerana mereka selalu fikir atau rasa tidak mampu. Saudaraku, ramai di antara kita, kalau betul-betul mau kira, kita semua tidak mampu. Ya? Rasul Paulus dalam buku 1 Korintus 1 ayat 26 sampai 29 memberikan kita satu dasar yang penting. Jangan kita pandang kepada kehandalan, kepintaran orang atau pengaruh orang itu. Tetapi waktu kita lihat firman ini, saya selalu suka merenungkan firman ini. Mengapa? Kerana waktu saya merenungkan firman ini, saya lihat bahawa Tuhan ada melakukan sesuatu dalam hidup setiap orang. Kita akan baca firman ini bersama-sama. Ingat saja dalam ayat 26, saudara-saudara, bagaimana keadaan kamu ketika kamu dipanggil? Menurut ukuran manusia tidak banyak yang bijak, tidak banyak yang berpengaruh, tidak banyak orang yang terpandang. Tetapi apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan orang-orang yang berhikmat. Dan apa yang lemah bagi dunia dipilih Allah untuk memalukan apa yang kuat. Dan apa yang tidak terpandang dan yang dihina bagi dunia dipilih Allah. Bahkan apa yang tidak berarti dipilih Allah untuk meniadakan apa yang berarti. Supaya jangan ada seorang manusia pun yang memegahkan dirinya di hadapan Allah. Waktu saya merenungkan tentang firman ini, ada dua perkara yang saya lihat.
Dan ini adalah galakan saudara. Yang pertama, galakan itu katakan bahawa, dan daripada PowerPoint saya kamu lihat, ya, perkataan dalam warna kuning. Ketika kamu dipanggil, ramai di antara kita sudah dipanggil. Kita sudah dipanggil untuk menjadi umat Allah. Kita sudah dipanggil untuk menjadi apa? Keluarga Tuhan. So ketika kamu dipanggil, bukan bila kamu dipanggil, tidak. Ya, ketika maksudnya kamu sudah dipanggil. Dan seterusnya ayat yang dalam PowerPoint ini kita lihat perkataan dalam warna biru itu. Dipilih Allah. Perkataan ini dipilih Allah disebutkan atau diulangi 4 kali. Dan kita tahu saudaraku, ketika kamu dipanggil, kamu sudah dipilih oleh Tuhan. Haleluya. Saudaraku, inilah membuat atau melakukan kamu istimewa di depan Tuhan. You are special before the Lord. Ketika kamu dipanggil, kamu sudah dipilih oleh Allah kita. Dan ini merupakan apa? Satu kemampuan. Kadang-kadang kita kata, saya tidak mampu. Halo, tak ada mampu tak apa. Ya, tak mampu boleh dilatih, boleh diajar. Kadang-kadang kita harus berurusan dengan perasaan kita. Perasaan di mana kata, ayah tak mampu, tak cukup. Ini memang kalau kita mau kira apa yang ada di dalam hidup kita, tak cukup untuk membayar apa yang Tuhan Yesus telah lakukan bagi kita. Oleh sebab itu kita diingatkan tentang apa? Perjamuan kudus ini. Perjamuan kudus ini memperingatkan kita bahawa kita sudah dimampukan, dilayakkan untuk melayani Tuhan. Amin. Ketika kamu dipilih, ketika kamu dipanggil, kamu dipilih Allah. Wow, saya sangat suka waktu saya baca renungan daripada firman ini. Saya kata, saya sudah bukan dipanggil sahaja tetapi dipilih juga. Amin. Kita mau lihat saudara, pada akhirnya dalam hidup seorang Raja Daud yang kamu kenali daripada firman Tuhan. Kita akan perhatikan 3 prajurit Raja Daud. Dan ini adalah 3 sebutan 3 nama ini. Dan mereka adalah orang-orang yang diberikan sedikit ruangan dalam firman Tuhan untuk memberitakan kepada kita siapa yang mampu, siapa yang rela digunakan oleh Tuhan, yang akan dimampukan dia, akan dilatihkan dia, akan dilayakkan oleh Tuhan menjadi orang yang berkenan kepadanya. Kamu mau menjadi orang yang berkenan? Pasti kita mau. Ya? Kerana kita adalah orang yang dikasihi, orang yang istimewa dalam biji mata Tuhan. So, oleh sebab itu waktu kita lihat nama 3 orang prajurit ini, Isbaal, orang Hakmoni, kepala Traiwira, dia mengayunkan tombaknya melawan 800 orang yang tertikam mati dalam satu pertempuran. 800 perwira dimatikan dengan apa? Dengan tombaknya saja. Wow, orang yang sangat handal. Nombor 2 orang yang kedua itu Eleazar, orang Ahohi. Padahal orang-orang Israel telah mengundurkan diri, tetapi ia bangkit dan membunuh demikian banyak orang Filistin sampai tangannya lesu dan tinggal melekat pada pedangnya. Dia sudah mempertahankan tempat waktu orang-orang Israel berundung. 1 orang sahaja. Dia mempertahankan
memperjuangkan orang-orang Filistin itu dibunuh. Ya, firman Tuhan kata apa? Dia membunuh demikian banyak orang Filistin sampai tangannya lesu dan tinggal melekat pada pedangnya. His hand and the sword are as one. Ya, itulah maksudnya. Tangan dengan pedangnya sudah menjadi satu. Orang yang ketiga itu sama. Orang Harari. Berdirilah di tengah-tengah ladang penuh kacang merah itu dan ia mempertahankan dan memukul kalah orang-orang Filistin. Firman Tuhan telah memberitakan kepada kita, menceritakan kepada kita. 3 orang perwira ini. 3 orang prajurit yang luar biasa. Tetapi saudaraku, kalau kita lihat sifat atau karakter luar biasa mereka dari dalam kepenampilan, ya, sifat itu atau karakter itu, ketiga-tiga orang prajurit, nombor 1 mereka adalah kesetiaan. Mereka menunjukkan apa? Kesetiaan. Karakter kesetiaan itu sangat penting. Setia kepada siapa? Setia kepada pemimpin mereka, Daud. Nombor 2, mereka menunjukkan keberanian mereka, gagah dalam peperangan. Apa yang kita baca tadi, ketiga-tiga perkara yang mereka lakukan itu, ketiga-tiga orang itu, mereka telah menunjukkan kegagahan mereka dalam peperangan. Nombor 3, kita lihat mereka tak takut sampai mati. Maksudnya mereka tidak mengasihi nyawa diri. Tetapi mereka rela korbankan diri. Amin. Ini adalah sifat-sifat atau karakter yang sangat penting daripada apa yang kita lihat daripada 3 orang prajurit Daud ini. Tetapi saya bermula untuk mempersoalkan bagaimana mereka bersifat demikian. Apakah latar belakang mereka? Dan ini adalah waktu kita baca tentang ketiga orang ini adalah sampai pengakhiran hidup si Daud. Tetapi kita akan melihat pada permulaan Raja Daud sebelum dia menjadi raja. Bagaimana orang-orang yang bersama-sama dengan Daud ini menjadi dari kosong menjadi orang-orang yang gagah berani seperti itu. Yang ada sifat kesetiaan, yang ada sifat tak takut mati. Mereka sudah hidup daripada dalam mereka sampai ke penampilan mereka. Mereka sudah pertunjukkan bahawa daripada apa yang di luar itu adalah betul-betul daripada dalamnya. Saudaraku, inilah salah satu daripada pelajaran yang kita boleh baca daripada firman Tuhan. Ya, 1 Samuel 22 ayat 1 sampai 2. Lalu Daud pergi dari sana dan melarikan diri ke Gua Adulam. Ketika saudara-saudaranya dan seluruh keluarganya mendengar hal itu, pergilah mereka ke sana mendapatkan dia. Berhimpunlah juga kepadanya. Dengar betul-betul, perhatikan ini ya, ayat 2 ini. Berhimpunlah juga kepadanya setiap orang yang dalam kesukaran. Ya, setiap orang yang dikejar-kejar tukang piutang. Setiap orang yang sakit hati. Maka ia menjadi pemimpin mereka. Bersama-sama dengan dia ada kira-kira 400 orang. Kita perhatikan proses di mana orang-orang seperti ini boleh menjadi orang yang berkenan di pandangan Allah yang telah memilih kita. Kita lihat sebentar tentang latar belakang Daud. Dia sudah dipilih menjadi raja. Buku 1 Samuel 16. Ya. Seterusnya dalam pasal 17 kita lihat dia menjadi masyhur kerana mengalahkan Goliat. Dan selepas itu umat Israel kenali Daud sebagai perwira yang gagah. Dan ada satu lagu dikatakan, dinyanyikan oleh umat Israel. Di mana katakan, Saul menumpaskan beribu-ribu musuh dan Daud berpuluh-puluh ribu. Saul slain 1,000. David slain tens of thousands.
Ini adalah lagu yang telah dinyanyikan tentang kemasyhuran si Daud ini. Inilah latar belakangnya. Sebelum dia sampai di tempat di mana kita baca tadi. Ya. Tetapi apa yang dilakukannya, ya, menjadi daripada orang yang masyhur menjadi orang yang menjadi pelarian. Ngapa? Kerana raja pada waktu itu, Raja Saul, dia cemburu dan takut akan si Daud itu. Dia memberi arahan dalam 1 Samuel 18, 19 dan 20. 3 kali diberikan ceritakan kepada kita bagaimana dia mengejar, dia mau membunuh Daud. Dia memberi arahan untuk dibunuh atau diburu untuk dibunuh. Dan waktu kita sampai ke buku 1 Samuel 22, Daud sudah menjadi seorang seperti pelarian, a refugee. Dia sudah lari. Tetapi apa yang kita baca dalam ayat 1 Samuel 22 ayat 2 itu, siapa yang bersama dengan dia? Dalam bahasa Inggeris mereka panggil dia D-class people. Ya, kita tahu ya, kereta mobil atau kereta ternama Mercedes ada S-class, ada C-class. Ya. Ada D-class pun. Betul tak? Kereta ternama Mercedes. Tapi orang-orang yang mengikuti si Daud ini, mereka adalah kelas D. Dalam bahasa Inggeris, distress, debt and discontent. Orang yang dalam kesukaran, orang yang dikejar si piutang, orang yang sakit hati. Mereka mengikuti si Daud dan menjadikan Daud pemimpin mereka, firman Tuhan katakan. Berapa orang yang bersama dia? 400 orang. Semua orang ini di kelas. Kalau kamu kata saya tak mampu, orang ini pun tak mampu, saudara. Ada yang sakit hati, siapa ada di sini ada sakit hati? Saya. Saya termasuk dalam orang itu. Tetapi saudaraku, waktu kita mengikuti Tuhan, kita akan perhatikan perkara yang luar biasa. Proses itu bermula. Ya, dia menjadi pemimpin. Daud menjadi pemimpin atas orang-orang seperti itu. Ya, tetapi satu perubahan terjadi. Dan jiwa atas jiwa prajurit itu, mereka telah diubah dan dari orang-orang yang tak guna daripada segi orang duniawi kepada orang yang gagah dan berani. Ada satu perkara yang membawa perubahan itu. A breakthrough came. Tetapi saudara, waktu kita berbicara tentang breakthrough atau penerobosan, kita mau mujizat itu berlaku, puji Tuhan. Tetapi sekarang kadang-kala selepas penerobosan itu mesti disertai dengan penyelesaian proses itu. A breakthrough must be accompanied by the work through. Ini baru-baru saya belajar. Kita mau perkara yang baik berlaku, tetapi saudaraku, waktu ada penerobosan itu, mujizat itu berlaku, tetapi kita harus menyelesaikan proses itu. Ya. Dan untuk prajurit-prajurit seperti ini Tuhan, saudaraku, kita lihat dalam 1 Samuel 30, satu cerita. Peristiwa ini di mana tentera Daud tengah mengejar orang Filistin dalam satu tempat pertempuran. Dan di camp Daud itu, ada satu kumpulan orang Amalek datang untuk menawan kanak-kanak dan ternakan mereka. Mereka balik daripada pertempuran yang pertama itu dengan orang Filistin. Dan ini mereka lihat camp di mana anak-anak mereka itu harus diada di sana. Dan orang itu, perwira-perwira itu bermula bergumul.
Daud dalam 1 Samuel 30 ayat 6 katakan, dan Daud sangat terjepit kerana rakyat mengatakan hendak melempari dia dengan batu. Seluruh rakyat itu telah pedih hati, masing-masing kerana anaknya, laki-laki dan perempuan. Tetapi Daud menguatkan kepercayaannya kepada Tuhan Allahnya. Di mana kita lihat pertolongan kita datang dari mana? Datang daripada Tuhan kita. Dan Daud ini telah mempertunjukkan apa yang ada di dalam ialah untuk bersandar kepada Tuhan kita. Dan selepas itu, cerita selepas itu, ya, Daud telah membuat satu perbualan. Perbualan yang intim bersama Tuhan. Dan Tuhan kata, dan dia tanya Tuhan, haruskah saya kejar orang-orang Amalek itu? Dan Tuhan kata, pergi. Dan inilah yang terjadi. Seterusnya dalam 1 Samuel 30 ayat 17. Dan pada keesokan harinya Daud menghancurkan mereka, orang Amalek, dari pagi-pagi buta sampai matahari terbenam. Tidak ada seorang pun yang dari mereka yang lolos kecuali 400 muda yang melarikan diri. Daud melepaskan semua apa yang dirampas oleh orang Amalek itu. Sesuatu proses. Tetapi penerobosan itu datang atas hidup orang-orang yang bersama dengan Daud waktu itu. Ada. Selepas itu mereka masih bersama dengan Daud. Tetapi saudaraku, apa yang saya perhatikan dalam proses ini adalah proses transformasi. Ini akan mengambil masa, pasti akan mengambil masa. Tetapi waktu kita baca permulaan mereka, apakah mereka orang dalam kesukaran, orang yang dikejar si piutang, orang yang sakit hati, menjadi apa? Menjadi orang yang setia, menjadi orang yang berani, menjadi orang yang tak takut mati, saudara. Inilah proses yang kita harus ada daripada dalam ke penampilan. Ini proses kita akan mengalami waktu kita kata Tuhan, saya rela. Tapi saudaraku, ya, pasti waktu kita kata kita rela, kita akan menghadapi cabaran-cabaran dalam hidup itu. Tetapi proses ini kita perlu menghadapi supaya kita akan mengatasi, kita akan mengalami dan kita akan menjadi orang yang lebih dari pemenang dalam hidup kita. Amin. So sebagai kesimpulan saudara, pada petang hari ini, waktu kita merenungkan tentang firman Tuhan dan fokus gereja kita bertumbuh dari pendalaman, dari dalam ke penampilan, kita harus bermula. Tidak peduli kita mampu sekarang atau tidak. Adakah, soalannya ialah adakah kita rela bermula? Maukah kita dipergunakan oleh Tuhan Yesus dalam pelayanan untuk kembangkan potensi kita? Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, kita ucap syukur Tuhan. Petang hari ini waktu kita dapat berbicara tentang pertumbuhan dari dalam ke penampilan dan melalui pelayanan ini kita lihat Tuhan. Perwira prajurit si Daud, bagaimana proses itu mereka melalui. Tetapi Tuhan, kita tahu setiap penerobosan harus disertai dengan penyelesaian proses itu. Dan kita berdoa Tuhan, waktu kita bermula untuk rela digunakan dalam pelayanan Tuhan, kalau kita percaya kamu akan menyertai kita untuk membawa kita sampai penamatnya. Supaya hidup kita menjadi hidup yang berkenan di biji matamu. Dalam nama Yesus, kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Amin. Shalom dan puji Tuhan. Jumpa lagi 2 minggu daripada sekarang. Amin.